Добрый день, дорогие девушки, женщины Хунзахского района, которые живут в зоне отгонного животноводства. Вот и сегодня мы приехали к вам в очередной раз, чтобы поздравить в канун праздника Международного женского дня. Слово для поздравления мы даём главе муниципального района Юсупову Саиду Камилевичу. НурчӀами, салам алейкум. Жакъа бокьуна нужеда баркизе нужер къо, гьаб моцӀго, март, нужер моцӀ, жакъа метер буго нилъер 8 март. Конечно, бокьилаан метер нужеда баркизе, как раз 8 март бугехъал, но 8 марталъ нужерги рукӀуна, нужерго гьавулел ишалги, нужер рукӀуна рокъоса, нужехъа рачӀунел, поздравить гьаризе рачӀунел чагӀи рукӀуна, гьел жакъа гьале рачӀун руго ниж нужер гьаниб Прикутанное хозяйствоялда нужеда баркизе, гьанир ругел хӀалтӀулел школазда, колхозазда хӀалтӀулелги ясалазда баркизе. Дие бокьуна нужее гьаризе сахлъи, рохел, хъизаналъе баракат, рохун таги, росаца рохун таги, лъималца рохун рукӀаги. ХӀалтӀулеб бакӀалда нужер лъикӀа-лъикӀабщинаб нужер лъикӀаб условия нужер бугеб руководствоялъги гӀуцӀун, гьебги нужее гьайги, сахлъи кьеги нужее киназего. Бищун къваригӀараб жо буго нилъее дуниялалда жаниб сахлъи, сахлъи гьечӀони суцаниги кумек гьабуларо, сахлъи нилъее бачӀани гьелъ, нилъеца Аллагьасда кидаго гьаризе ккола, нилъее сахлъи кьелан, гьел дицаги гьарула Аллагьасдаги, нужее Аллагьас сахлъи кьеги, хъизаналда баракат лъеги. Вот. Баркалла нужее. Также дай Бог вам успехов во всём, во всех начинаниях, в ваших работах, чтобы в жизни вы встречали только хороших людей, люди, которые окружают вас, это и родственники, и друзья, и близкие, чтобы всегда вас радовали. А ваши, как говорится, у каждого человека есть доброжелатели в кавычках, чтоб пусть они живут лучше, чем вы. Когда они живут лучше, чем вы, им не до вас, они вам не завидуют, про вас не сплетничают, и им бывает не до них. Поэтому самое плохое у нас, что в жизни, это сглаз. Поэтому, чтобы вас не сглазили, не это, пусть живут лучше, чем вы. Счастья вам, всего-всего хорошего. Награждается Мавлиева Саадат Гитдавасовна, учительница географии, Самилахская средняя общеобразовательная школа Хунзахского района. Почётной грамотой награждается Султанова Патимат Магомедовна, директор Самилахского дома культуры, за добросовестный труд и в честь Международного женского дня 8 марта. Почётной грамотой награждается Магомедова Хуризадай Магомедовна, учительница русского языка и литературы, Красносельская средняя общеобразовательная школа Хунзахского района, за добросовестный труд и в честь Международного женского дня 8 марта. Почётной грамотой награждается Алиева Раисат Гаджимагомедовна, психолог-педагог, Ахтининская средняя общеобразовательная школа Хунзахского района, за добросовестный труд и в честь Международного женского дня 8 марта. Почётной грамотой награждается Карачуева Аша Абдулгасановна, доярка СПК «Красный партизан», за добросовестный труд и в честь Международного женского дня 8 марта. Почётной грамотой награждается Абдулатипова Асият Магомедкамиловна, врач врачебной амбулатории селения Самилах, за добросовестный труд и в честь Международного женского дня 8 марта. Почётной грамотой награждается Кайтмазова Аймаси. Алла Магомедовна, заведующая ФАП селения Самилак, за добросовестный труд и в честь Международного женского дня 8 марта. Почётной грамотой награждается Магомедова Тайбика Гетичевна, доярка СПК имени Энгельса, за добросовестный труд и в честь Международного женского дня 8 марта. Награждается Магомедова Патимат Гамзатовна, доярка СПК «Знатные люди», за добросовестный труд и в честь Международного женского дня 8 марта. Почётной грамотой награждается ХӀурматиял руччаби, дие изну кье дие цоги нухалъ нужеда баркизе тӀаде щолеб бугеб халкъазего гьоркьосеб руччабазул 28-абилеб март. Нуж кидаго гӀумруялъ рукӀана. Нужерго гъуждуда кинабго рокъобги къватӀибги кинабго баччараб, хъизан-лъимал, цинги кинабго бихьиназулги нужерго тӀад кинабго гьабун нужеца, лъималазе лъай кьеялдаса, тарбия кьеялдаса бахъараб ва кинабго цогидабго хӀалдаби. Конечно, нужер бихьинацаги нужер букӀине кколеб къимат гьабулеб батиларо, щайгурелъул гьаб ахирисеб заманалъ кидаго цеве-цеве бихьинчи вукӀана рукъалъе харж-мухь балагьулев чи, гьесулъ къечӀо гьабсагӀат нужги ругел хӀалтӀизе. Дие цогидаб гьал дирго рахъалъан баркизе бокьун нужеда гьеб праздник.